Satu dua, cek cek satu. Cek ya. Ya, masih bersama Bisat Audio. Kali ini hadir bagaikan halilintar yang menyambar. Suaranya menggema, membumbung tinggi ke langit sampai mengobrak-abrik langit yang mengganggu penerbangan domestik. Kali ini akan mengiringi kontingen dari desa kita Salamrejo tercinta, khususnya dari RT 2 RW 2. Ini kalian bisa lihat sendiri bagaimana kecantikan yang dimiliki oleh warga masyarakat Salamrejo, khususnya di RT 2 RW 3, bagaikan bidadari yang turun dari langit saat itu. Dari pasukan kedai putih, ayo mana suaramu? Ayo barisannya ditoto sing mening. Ayo lek latihan kae. Pasukan kedai putih, mana suaramu? Pones mening loh. Ini ajak untuk kita latihan mumpung orang yang setat tenanan ngono. Tapi yang jelas kali ini warga masyarakat desa Salamrejo dalam rangka yaitu bersih desa dan dari jadi yang ke 153 dengan bangga dan yakin bersama Bisat Audio. Kemudian ini kontingen yang berasal dari RT 2 RW 2, tepatnya di pesisir kulon sana, perbatasan Salamrejo. Ya, kali ini hadir dan untuk menyemarakan acara pada malam hari ini, bagaimana masih tetap semangat, setuju? Oke. Ono yang mau nenek kono. Oke, masih setuju? Oke. Tapi muni semakin banter semakin sip. Ayo, barisannya ditoto. Barisannya ditoto. Kita pertunjukkan atau kita persembahkan sesuatu yang terbaik buat kita semuanya. Ya, kali ini ya RT 2 RW 2 kali ini hadir kembali dalam rangka bersih desa dan hari jadi desa Salamrejo yang ke 153. Dan nanti kita akan perform, pertemuan nanti kita tampilkan di sana. Kita mengambil tema Anoman bakar-bakar atau Anoman obong. Bagaimana? Mana suaramu? Pasukan kedai putih. Nah, suaranya sih banter. Kita tetap semangat. Tunjukkan performa Anda. Tunjukkan semangat Anda untuk masyarakat Salamrejo tercinta tentunya. Ya, tenaganya di eman-eman sih. Perjalanan kita masih goneng kono. Ojo sampai nesing klenger. Kita ada kesehatan. Setuju? Oke. Aku setuju. Tapi yang ini oke. Gitu ya.